Absalom. Bible ah Absalom hi kan zoh le soisel ding a si mi sin a ke phah tiang soisel ding pakhat hman um lo ding. Kan in cu ve mawi um sehla cu mi deuh, a hnar mawi deuh, a ha a tum tuk, a hmai tum tuk ti ve. A si lo le rawl a tum tuk. A si lo le a ṭong thei tuk, a mawi nain a thinsiat hmel ti hi a tam tuk. Absalom cu Bible in soisel ding pakhat hman a um lo a ti. Asinain khami Absalom kha a mawinak kha a pawi tuk ka timi cu a pa tonak a hmang. Ngannak a maw? Ral an do aw tikah Absalom in ral a neh ve. Cule a pa ih kuthnuai pawl kha amah lamah a sawm rero. Cutin a mawinak in mi tampi khal a hip ve, cule ṭongkam khal a thiam tuk a ti pa. A mawinak le a ṭhatnak hmuahhmuah hi a pa a do ti a mawi, a mawi lo. Voi tampi minung hi Pathian in thluasuah mal in sawm ih kan taksa duhnak khal seh. Heng pawl hi hngalnak ah kan hman ngah ding pawl pawl. Asinain a pa a do man ah ziang a cang. Rang parah a pa do dingin a tlan, a tlan ih thingkung parah a lu a awk tuk mai. Cucu David siangpahrang an sim. Na fapa Absalom a thi. David cun tawk seh, rim seh ti loin, ka dotu a thi ta, a va lungawi um ve ti loin ziang a ti. Aw, ka fapa, ka fapa, a cu ka thin cu aw. Ziangah so na thi? Na pa cu do hrih awla na thi cu hman a kim hrih lo hi, ka fapa. David hi a ṭang ruang ko kan. Bible ah mah ral ṭha hi pahnih lawng si lo. In raltu le in patu, in soiseltu pawl hrangah thla kan camsak le Bawipa in thluasuah le sarin in pek ṭheu. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Lo ti ngaingai maw? Hihi mizan ih kan zirmi pahnihnak ah, a pathumnak ah hngalnak in zumtu nun a siatsuah thei. Mi tangdor pawl cu na run suak ṭheu ih mi hngal pawl cu na namthluk ṭheu a ti. Le a palinak kan hmu ding, kan mizan in hngalnak ah maw? A palinak ah zumtu nun siatsuahtu a palinak ah rualpi ruangah, Bible siar maw? Rualpi ruangah Kuat 1 Korin bung 15 cang 33nak kha rualpi ruangah ya lo. Aw, 15:33. Kuat 1 Korin bung 15 cang 33. Ngai hmu maw? Why is it? Sama nam siap. Kan hlut ding maw? Bungmi si hlah uh. Bungmi si hlah uh. Ṭongṭhimnak ah. Ṭongṭhimnak ah. Rualpi ṭha lo in. Rualpi ṭha lo in. Ziaza ṭha a siatter. Ziaza ṭha a siatter. Ti a si. Ti a si. Paul in hai Korin san lai hrawngah mi ṭha lo maw, hlawhtlang ti vek le mi ṭha lo ih an tam tuk ruangah khan hi ralrinnak kha lo a pek tuk. Rualpi ṭha lo, hi tawkah kan rel thak ding maw? Rualpi ṭha lo kan kom le kan parah ziangah a cang ṭheu ti le, asilole ti zong tla ngan thei maw? Rualpi ṭha lo kan kom le ziang kan cang, himi pali te kan lak ding maw? A hnuai pan lo, rualpi ṭha lo kan kom le ziang kan cang. Rualpi ṭha lo kan kom le ziang kan cang. A pakhatnak ah rualpi ṭha lo kan kom le zumnak kan bansan ṭheu. Maw? Hebrai bung 10 cang 26. Zumnak kan bansan. Zumnak bansan timi a ṭihnung zetmi si. Maw? Asilole Pathian phatsan. Pathian ziang siar nawn lo. Hihi Hebrai bung 10 cang 26 ah kan hmu. Cua Pathian phatsan ti le zumnak bansan timi hi a thu ve dan ahcun a rual a inang deuh ko. Tuah Khrihfa si ko nain a lehlam ukṭa lam a maw biaknak dangah a lo pial khang pawl kha sim duhnak si. Khami pawl kha Hebrai tu bung 10 cang 26 ahcun himi pawl hrangah cun Bawi Jesuh Khrih thih sal ding cu a cang thei si nawn lo. Ziangahtile bansan zo, zumnak bansan, phatsan a si zo. Himi pawl hi an ṭihnung zet. Curuangah rualpi ṭha lo, na rualpi, ka rualpi kan ralring ṭul tuk. Zum lo tu tla cuti rualpi ṭha lo, ka ṭha lo. Na kom rero le ka ṭhing thei ko ding na ti nain lam lam ah na ṭhing thei ka zum lo. Zuri khal seh, kom ringring aw, na rualpi ṭha si lo, ka inn lo hrimhrim ding na ti nain na kom rero le a lo tuk leh thotho ding. Amah ih si lo, Satan ih hna ṭuan leh mai ding. A vek ding a rualpi kan ralring ṭul tuk maw? Zumnak a bansan, a pahnihnak ah rualpi ṭha lo kan kom le ziangah kan par a cang ti le sual tuah pawi kan ti nawn lo. Sual tuah pawi kan ti nawn lo. Kha hi tawk ihsin a huam thluh zo maw? Sual tuah pawi kan ti nawn lo. A pathumnak ah kan nuncan a ṭha lo. Kan nuncan dan a ṭha lo ti kan hmu. Rualpi ṭha lo kan kom le kan nuncan dan a ṭha lo. A paruk, sorry, a palinak ah rualpi ṭha lo kan kom le kan nun ah ziangah cang ṭheu ti le kan thlarau nun a car a ti. A va rapthlak ve ti, thlarau nun car. Thlarau nun car timi ziang si le pumkhawm khal peih nawn lo. Baibal siar khal peih lo. Maw, Pathian thangṭhat khal peih lo. Peknak lamah khal peih lo, car nguahngau. Maw, khakha thlarau nun car a pawimawh tuk. Nun ah lungawinak nei nawn lo. Maw, laklawh nun. Khakha thlarau nun car ih kan um timi kha a Baibal cangte kha Saam 51 cang 12 ihsin 13. Himi te kan siar awk ding ka duh tuk. Saam 51 cang 12 ihsin 13. 51nak maw? Nau, nang na siar ka ti maw? Na runnak ihsin. Na runnak ihsin. A rami. A rami. Thinnomnak cu. Thinnomnak cu. Pek sal awla. Pek sal awla. Ka thlarau cu. Ka thlarau cu. Na thu ngaitu siter hram aw. Na thu ngaitu siter hram aw. Misual hnenah. Misual hnenah. Na thupekmi cu. Na thupekmi cu. Na zirh ding ih. Na zirh ding ih. Na hnenah. Na hnenah. An ra kir sal ding. An ra kir sal ding. Na hnen ihsin runnak, lungawinak a rami kha maw, i pek sal aw a ti. Curuangah hitawkah rundamnak in lo pehzom ta sehla a hlo thei lo nain rundam lungawinak kan neimi kha a hlo thei si. Maw, rundam lungawinak kan neimi, kan nun ih lungawinak kan neimi kha a hlo le cu thlarau nun car kan si. A ṭihnung tuk thotho. Leilung tlun zumtu kan Laimi khal kan buai bikmi cu rundamnak a hlo maw hlo lo ih kan buai tuk. Thusuh lai tampi ṭheu kha. Hlo cu a hlo thei lo nain kan thlarau nun lungawinak te kha kai hlosak ṭheu. Curuangah David in Bathsheba Uriah pasal nupi a sualpi lai kha. Tu hlanah cumi hlanah cun Pathian in a hmang. Ral khal a neh, a phunphun thil a ti thei Pathian ruangah. Asinain minu a uire vete Thlarau Thianghlim in a fehsan a ti. Mizo Baibal cun a kalsan ta. Amah cu a nung ko sinain a sung ih Thlarau Thianghlim nun, lungawi ṭheunak, farah khal le lungawinak nei, a let khal a seh, ziang lai caan khan lungawi thiam zo khami kha sualnak a tuah vete a fehsan, a kalsan ta. A fehsan, lungawinak a nei nawn. na khawm theinak, biakinn na pan, kan pan theinak, Baibal Ca Thianghlim kan siar thei cu ihsin thla kan cam theinak khai lungawinak te kha hloter ih a har kai ziang a ti pei, a ṭihnung tuk. Ziangahtile thlarau nun zan in kan um pang ding ti kha maw? Na rumnak ihsin a rami thinnomnak cu i pek sal awla ka thlarau cu na thu ngaitu ah tuah hram aw. Hihi zumtu pawl kan rualpi a poimawh bik. Paul in rualpi zumtu pawl ralring ding a sim. Minung hi maw rualpi cu kan ṭul zetmi si. Asinain rualpi ruangah laksiatnak khal olte, rualpi ruangah voi tampi kan luat caan hna tampi um ko ve. Asinain mi ka rualpi pa hi ziangah tihi na ruat ṭul, ka ruat ṭul tuk. A cang thei le mah hnakin upa mifim deuh kha rualpi tum ṭheu. A kha hlawhtlinnak si, ṭhansonak si. Culei tawkah Baibal ah hmakhatte maw, hmakhatte hrang rualpi ding a um a ti. Hmakhatte hrang. Khuai kan hmu ti le, Proverb bung 18 cang 24. Hmakhatte hrangah rualpi ding. Hihi na thinlung na hnai thei men si loin na nun ah a um rori theinak ding Pathian thluasuah lo pek hram seh. Amen. Zutama rualpi na nei khal le ralring aw. Aizawl ah tu hlan ah zu ka in, ka in ih tui kum 40 ka kim le ka ṭhap mai. Kei hnakin upa nan um ka zum lo. Tar upa si lo. Zu ka in, ka in ih rualpi ka ngah tuk, ka la pawl tla. Phunphun ka nei. Ka piangthar ih zu ka in nawn lo, ka piangthar ih ka piangthar vete Sawmte zu ka khilai ang che ti tu hi tam tak ka tong. Zu ka in lai ah zozo khal in ka lo khilai ding ti ka ngah tak, ka hmu dah tak. Sinain a piangthar e tiin thei ve tein keimah cu ka lo do ding rau. Ti tu hi tu le tu in ka hnenah an ra. Asinain ka rualpi ṭha, ṭha sihmanhsehla ka phatsan lo. Kei zu ka in nawn lo. Ka rualpi khal in in lo aw pawi lo, tiin ka phatsan bang ka ti ve si lo. Asinain cuti ka phatsan mi, san ngam mi pawl kha tu hnu, tu lam ah ang ahcun anmah kha piangtharnak an co leh mai. Mak ka ti tuk ih ka thlen tir thawng kha ṭawngpi la Asia Crusade in sawm ih Aizawl in taxi kan mawng tlang ṭheu kha Suite ah ka pa le Mawi ah Zu kan in tlang ṭheu in ka piangthar ih cule kei Tahan ah ka ṭong ih cu ṭawngpi la crusade ka tuah laifang ka si. A hitawk ah Tahan lam ah a ra le ra lo khal ka thei lo ih crusade ka tuah rero ih in tam tuk ih thu ka sim lai kha nih kha zan khat kha lo khawm an duh fawn. Cu dunglam ihsin in zoh rero si awm tak amai simnak cu. Ayo, malsawm rori maw, in crusade tuah. Rangvamual ah cu kan in ringring si kho. Rangvamual na theih aw, na ti Aizawl ah cu sawmnak tum ti kha. Ayo, ti kha in zoh rero si awm tak a si. Cucu, malsawm rori maw, in crusade tuah. Amah ka ruat rero, cumi ka ruat rero lai pa ziang ti khuk ti ziang lo tu vekin ka um a ti ding a si. Cucu tu ah an pahnih in piangthar mai. Pathian min sunglawi seh. Kan nun khal in mi a lo ṭhim thei si Pathian in. Maw, piangthar dah lo. Thuthang ṭha sim lawng si hlah maw. Tu ah hin an hnaṭuan an dan ve. Missionary maw, tu Aizawl ih Pusari kawhhran a sawm ih awk pawl kha tawk hmun ah khan missionary an thlah. Hmar ram lam ah maw, Pathian ṭhatnak rualpi kha a thawk ahcun ka phatsan mi si. Tu ahcun anmah sawn in tu le tu in kom tu, thu in sut. Maw, ziangtin ah cuti cuti. Tu le tu in sut. Na rualpi ṭha, mi ṭha lo si ahcun phatsan ngam pei aw. Na phatsan ngamnak kha Bawipa lungawi ding, a hua cuang lo ding. Kan i cu i hua le pangte maw ka harsat caan i bawm thei lo pangte. Lam lam ah amah hnakin Pathian um sisi ti thinlung nei ding maw? Le Panganak ah maw? Mizan nak a so maw? A panganak ah zumtu nun siatsuahnak ziang ti le mi iksiknak in, mi iksiknak in zumtu nun a siatsuah thei. Ya. Oh, cuta zaangzennak maw? Oh. Sile zaangzennak kan lut lawk pei cu te, keimah number ka la sual si. Oh, hreu lo, keimah ka ti sual. Si lo. Panga le pakhat ka dam ngah lo a si. Zaangzennak ti kan ngan nak. Ti le zaangzennak kan ti lo maw? Panga kha paruk ah kan rel ding. Zaangzennak in zumtu nun a siatsuah thei kha pakhat Baibal cang kan siar ding maw? Rom 26 cang 13, 15 kan siar ding. Kan zate na rual kan siar sawn ding maw? Ka ring deuh. Baibal nei maw, maw keu lo. Baibal nei lo si. Biakinn ah nan feh le Baibal keng sehla ṭha. Keimah ih duh zawng kha si lo, Pathian ih duh zawng si. Rom 26 cang 13, 15 ihsin tiang kan siar ding maw? Pathian sunlawinak ah kan hmu bik zo maw? Le khat, hnih, thum. Mi zaangzel ziangah Kan hmu lo maw? 26 cang 13, 15. Mi zaangzel le Mi zaangzel cu. Okay. Nan thiam lo. Mi zaangzel pawl cu hnaṭuan zianghman an pe lo, an ihkhun a dal rero men, an kaa sung ih rawl san hman an pe lo. Pakhat pa cun a zaangzel tuk ih a rawl pa kan ngan a duh maw tiah khen sa maw ti lai cu. Khati khop rori zaangzel. Maw? Zaangzel ih Pathian in a duh lo nasa, Pathian thuthang ṭha lamah a hnaṭuannak lam khal a siseh. Maw? Hitawkah Pathian in mi zaangzel ih in tahṭhimnak thufim, bung 30 cang 24 ihsin 27 hrawngah sihte pawl ih hnaṭuan dan ah in hmu. Sihte pawl ih Baibal ka mak, a mak ka ti, nan i tan ruat ve ṭheu ding ka ti. Pathian ih tahṭhimnak a si. Tinkim tete tahṭhimnak la. Hitawkah Proverb 30, 24, 27 lamah sihte ih hnaṭuan dan te, a si dan te, zumtu nun ah thazaang in pe. Sihte hi annih ṭhal zan ah ni a sa ṭheu ih, curuangah mei a kang sual pang ke tiin ṭhal zan ih ei ding rawl an khawm cia, an ret cia. Cule fur ah khal fur ih ei ding ruah tam tuk ruangah kan thazaang le a dar si. Ruah sur ding hawrhawk in thing kan thluk pang ding tiin rawl an khawm cia. Rannung le minung kan zoh tikah rannung hi a fim sawnnak hi a bang ih dang tuk Baibal. Annih cun ruahsia sur ding le mei kang ding ti vek pawl kha an lo thei cia si. Kannih cu thei cia hlah. Japan ram ah ziang ti ma tsunami a thlen kha. Ziang ti kum si ta kum thei lai. Kum 2000 le 2004 thei. Aw, khami kha minung ruh hnakin maw, ramsa ruh hi pakhat hman an tong lo ti si kha. A thleng ding kha annih pawl cun lo thei cia cu. An hawl tikah minung ruh lo lo an tong. A tawk ka ruat tikah minung hnakin ramsa a fim sawnnak tampi. Cule khami a fim sawn bakah ziangmaw ral an nei caan khalah lungpi hi a ben thiam ṭheu. Maw? Haira cuti vekin mi ṭawnṭai, mi borhsawmte kan si ruangah ni a sa khal le mei a kang ding ih mi in kang ngah ding in ṭhal zan ih ding khal rawl an khawm. Cumi hi nang le kei tu tiang kan ṭul le kan i ṭheu. Ziang tikah Bawipa Jesuh Khrih a rat ding ti kan thei lo. Thaizing tla si theimi thil si. Tuzan kan ṭheh le ding a zam hma ding kha si theimi thil si. Curuangah Baibal in ralring tein um ringring uh, thlacam ringring. Himi a rat caan hi kan rel thei lo tu ah. Noah san ih kan kuat le kum hi tu ah kum 6500 kan hmang lo si cu. Kum 2000, kum 2000 in ti sehla, kannih tu nang le kei sinah Pathian in zaangfah ih Jesuh Khrih ruangah kum 2015 kan thleng thei ta. Cucu can si si. Zaangfahnak. Zaangfahnak cu a kum tein a um nawn lo. Thaizing si thei, a bak ah tu le tu ih thi thei so maw na si. Cutawkah cun khawvel timi cu na hrangah a cem si lo. Cutawkah Pathian thu na khawl thiam lo, Pathian na duh lo ih duh duh in na um le cu na hrangah cun ti thei a si lo. Sem, kei thi sehla khawvel ah cun ka cem, um sal nawn lo. Thlarau sia bak lo, bak lo. Zumtu kan Thuthang ṭha timi ngaihsak uh si. Rei na no lo ding, rei a rian tawh lo ding, Bawipa cu na zaangfahnak a can si malte Bawipa in peknak. Kan fimnak, kan tuah theinak, Bawipa ih talent in pekmi khal hngalpi loin Bawipa sunlawinak lawng kan hmang ke. Hallelujah. Amen. Tingtang thiam zettu na si khalle keimah um lo cun tum thiam um lo tam ti men la, na thiamnak le Bawipa ruangah so thawn. Na kutzung pahnih hliam men sehla na tum thei nawn lo ding, easy khi hman na ti thei nawn lo ding, na ke zet rero tu thlang ding cu. Khavek tete tla Pathian thluak fimnak in pekmi khal Bawipa ram hrangah hmang ding. Pathian sunlawinak ah hmang ding. Khavek tete rawl kan khawl thiam pei. Site pawl hman in rawl an khawl thiam, ṭhal caan a nei ding te, fur caan a nei ding pawl an khawl thiam. Zaangzel, Thuthang ṭha lamah khal tuah ding, tuah ding le kha. Kan tuah ding cu, kanmah hrang cu neh le hnu ah siseh, Pathian thu na na cu ti suak kut bo thei pawl kha Bawipa in hmang deuh ringring mai ding. Hallelujah. Amen. Bawipa in a thluasuah pawl ding. Bawipa in damreinak a pek ding. Hihi Bawipa ih duhzuam zaangzel tak. Hi thlarau lam khalah sim sehla, taksa dan khalah seh, minung le minung tu nan boss hmai zaangzel nan ngam lo hi. Maw? Boss minung men hman ih kan hmaizah a si ko. Pathian rori hmai phei cu khawm thangṭhat a ram ram pek kan zaangzel ding si. Kan ralring pei. Tuzan ah Siangmal sawm ih sim ti ve hlah. Bawipa ih ṭongkam si ka sim tu. Pathian min sunglawi seh. Le, hi le kan lut ding lai ram kan kan ziang lo. A paruknak kan ti le thang ding tui ziang lo ding kha. Mi ih singnak in kha, tu kha number kha ka theih ruang maw? Le mi ih singnak in Proverb bung 14 cang 30 kha zoh ding uh law. Thindainak in pumsa a damter. Asinain iksiknak cun khensar natnak pek a si. A si lo maw? Si. Si lo. Lo si na min kan te ta ma lo pe la in ke te. Kim te. Ah, kim te. Le. Kan tu ding maw? Thindainak in. Thindainak in. Pumsa a damter. Pumsa a damter. Asinain. Asinain. Iksiknak cu. Iksiknak cun. Ruh hrangah. Ruh hrangah. Khensar natnak pek a si. Khensar natnak pek a si. Iksiknak ti hi kan thinlung ah a um tuk tuk ti uh law. Halkha crusade ka tuah lai ah Lungpi kawhhran pawl hi inn 800 le ti hrawng an si. Sawlni an khawm kha ka zoh ṭheu ih fashion show si mai. Tu Sawlni vek ah khan mi pakhat in hnik mawi zet 40,000 man hrawng lei sehla, hmaizarh ah cun ka cawk ve ko lai, an ti hnga si mai. An cawk taktak. Ka ka fashion show na zum awknak ve si. Ziangahtile a iksik ruangah si. Iksik ih kan par ih kan co thei lomi cu ziang si pakhat te hi um. Thil cu kan lei sawng ve thei si lo maw? Mawṭaw tla nei le kan iksik kan lei ve thei. Zeiha kan ti thei lomi pakhat hi a um. Hmel mawi si lo. Hmel mawi cu kan ti thei lo ti ti. Ka mawi ve, ka paih si ve, ka mawi ve ti thei si lo. Pangai reng si ve. Hmel mawi cu ek si duh lo. Kan ting cuang lo ding maw? Le, khavek pawl kha Bawipa duh lo zet maw? Iksiknak hi kan thinlung ah a um duh tuk mi si. Hramlak ah a um lo iksiknak hi. Tu le tu ih kan thinlung ihsin a suak theimi, a ra theimi thil si. Maw? Le tu ah Rom sungah kan sir le kan ngan thlang ding. Zumtu pawl in mi kan iksik le ziang kan cang timi kha maw? Pali kan lak leh ding. Zumtu pawl in mi kan iksik le ziang kan cang. Zumtu pawl in mi kan iksik le ziang a cang, ziang kan cang maw? 51 cang. Mitui kan siarmi kha maw? Mi kan iksik le ziang kan cang ti le pakhatnak ah kan lungawinak a hlo a ti maw? Kan lungawinak a hlo, kan lungawi thei lo a hlo. Kan lungawinak a hlo. Saam 51 cang 12 ah tu kan siar maw? Kan lungawinak a hlo. David siangpahrang thu ihsin kan hmu. David siangpahrang in nun. Mitu a tampi kan sim lo, mi cu maw? Cule, hei ngan ṭheh maw? A pahnihnak ah mah le mah kan siatsuah a ti maw? Mah le mah kan siat. Hai. Himi hi. A hmaan ko te. Mah le mah kan siatsuah. A pahnihnak ah. Aw, a thu mang cu mi thaw ziang lo deuh si ko. Pakhat ta thu maw, rualpi duhsaknak ko si ta, a thu vekin kan ngan thotho ti maw, a Baibal cang tu dang in. Mah le mah kan siatsuah a pahnihnak ah, a pathumnak ah cun kan thlarau nun a car a ti lalai. Cucu Filipi bung 1 cang 15 a si. Hitu kan thlarau nun a car kan timi cu Saam ta kha kan lak ih maw? Hihi tu ah Filipi bung 1 cang 15. Kan thlarau nun a car. Filipi bung 1. Mi hrekkhat cu iksiknak in, iksiknak, iksiknak in, iksiknak in neh, NEI si neh, si maw? An neh maw, an nei, an nei sawn ha. Aw, an nei sawn si, NEI si neh. Si maw, thawng hi? An nei maw, an neh? Iksik, NI, iksik. Nei ti, aw. Mi hrekkhat cu iksiknak. Hitawk ah nan i lak ah hi in a ngan maw nan Baibal in? Iksiknak in nei tuk ruangah thu el duhmi pawl nan si ruangah Khrih cu, Khrih thu cu a sim, a sim ngai. Ka siar thiam lo ve. Sikhalsehla a hrek cu thinlung tuamtlammi an si nain Pathian thu an sim. Cu pawl cu duhdawtnak an nei ruangah a sim, ziangahtile Thuthang ṭha an ṭuantu dingah Pathian in ṭuanvo in sem hi an hmu. Hi Baibal cang ka siar thiam lo, ka siar thiam lo. Hitawk ah Paul in mi iksiknak hi tampi si lo, zir lo ding le ruah lo ding kha in zir maw? Timote hnenah thucahnak cule Filipi khua Paul ih hnen ih thu a run pekmi pawl kha Paul in tawkah tam tak in sim. Le a palinak ah Thesalon, mizan ah himi tla kan lak ih Thesalon bung 2 cang 10, sorry, cang 3 cang 10nak ah mi iksiknak kan nei le ziangah kan cang ti le hnaṭuan kan peih nawn lo, mi kan iksik le maw? Mi nei mi kan ot fawn si, kan nei thei cuang si lo, hnaṭuan tiangin kan peih lo. Hrekkhat cu mi iksiknak nan nei ruangah le thu el duh nan si ruangah, thu el duh pawl nan si ruangah, himi hi zumtu nun siatsuahtu, a paruknak, mi iksiknak hi Pathian in a hua ngawihngawihmi himi kan thei ding. A pasarihnak ah zumtu nun siatsuahtu ziang si le pawisa duh ruangah, pawisa duh tuknak. Pawisa hi duh cu a ṭha, asinain duh tuk kha Bawipa nih siang lo. Maw? 1 Timote bung 6 cang 10 kan siar pei maw? 1 Timote bung 6 cang 10. Siar len maw? Kan put ding. Ziangahtile. Ziangahtile. Pawisa duh tuk cu. Sualnak phunkip thoktu hram a si. Sualnak phunkip thoktu hram a si. Cuvek cun. Cuvek cun. Pawisa neih an duh tuk ruangah. Pawisa neih an duh tuk ruangah. Kan zumnak. Kan zumnak. An tlansan ih. An tlansan ih. Riahsiatnak in. Riahsiatnak in. Voi tampi. Voi tampi. An thinlung a kuaiter. An thinlung a kuaiter. Pawisa hi leilung tlunah mifim thluak nei kan si phot ahcun pawisa hi kan duh cio. Tu khalah pawisa kan duh ruang Malaysia kan thleng si ko, pakhatnak ahcun. Kan nauhak lai ah nu le pa in thuanthu an lo nei ṭheu. Tuhlan Pathian rat caan a naih tikah tikhan lo sim ve ṭheu. Ka pa khal in ka nu khal in. Ziang na maw ek tla man a nei ding a ti. Tu ek tla man a nei cu. Caw ek ti ve tla, tu le ti tla, caw ek ti tla. A phunphun cule sum le pai duh ruangah hmun tin ram tin ah an feh thluh ding ti. Nu le pa hlanlai ṭongmi pawl kha a lo kim thluh tu a ka zoh le san. Hi tawk hmun khal Laimi tu a pakhatnak cu pawisa rawh kan lut si ko. An zozo tla keimah tla. Maw? Kan zate kan si ko, el ding si lo. Asinain lehlam ah cun cuti kan sim hmanah Pathian cu kan ṭihzah cio ṭul thotho. Pawisa cu kan duh cio. Asinain a hnaṭuan nawn lo maw? Pathian khal biak nawn lo khapih hnaṭuan maw? Zolni khal thei lo khapih hnaṭuan khang pawl kha Pathian a duh lo ti si. Ralring. Himi hi Bawipa in pawisa cu kan duh ko e. Amah khal in kan duh cu in siam. A lur tuk lawmmam hi Bawipa in lungmuai a siam lo. Ziangahtile keimah i thei ding pang ding a ti. Keimah hnakin pawisa thupi sawn ah a ret pang ding. Hi kanmah Bawipa ding ṭuan tuk ruangah a so ko. Ka Sam sungah kan hmu kha 127 sungah keimah i ṭihzahtu le ka thu a thluntu pawl cu an itthat sung hmanah mal ka sawm a ti. Hallelujah. Amen. Pathian ṭihzah cuang lo hna ṭuan rero sum le pai nei aw. A ziang a phi na hmu cuang lo ding. Cuvek si Pathian hi. Curuangah ṭuan lo ding khal ka ti lo. A umzia thei ding. Thuthang ṭha ziar sa si le ziar aw. Ka theisa, kan peksa ti men ah rawl te voi khat nei kan ci nan maw? Lam lam ah ni khat a rawl ei thei lo, ka voi li dal ei si. A cu ve si maw? Pawisa cu duh ding asinain, thiam, duh dan thiam ding. Pathian hnen khalah pawisa cu dil aw, lennak khal dil aw, kennak a dil ṭheu si. Asinain ziangtin ka ti ti le, Bawipa sum le pai thluasuah pek awla a hmang thiamtu i siter aw. Cun sian na ram hrangah a siantu i siter aw ka ti. Hallelujah. Ka nupi khal cuvek lo siseh ti tu ka nupi hrang tla ka dil si. Ka nei lo nan. Ziangahtile a ṭulmi si, innsungsang ti hna maw? Ṭhen ṭhen khat ka pek duh em em, nan nu thiang lo ta sehla kan nu. Ai ṭul lo pi ti ringring sehla pek dai thaw thei lo so. Kha vek tete a pawimawh tuk innsungsang te. Pathian ram hrangah cun sian hi a pawimawh. Nei khal in siang nain nei luar in siang lo. Himi hla hi kanmah lo hmanh a duh lo thei kha mai na han a rah an nih tuah hna le tuah hna ti ka maw? An nih cun mi lian he duh tuk ruang khan hi hla cun ti rak thei thiam hna i suk pawh hi te tu. Yang ti le te tu khal in tuah hna farah khal in mi hla i sa fai lo ko tu kha. Yang ti le len khal cu ṭha. Nan minung kan farah tuk lala le maw? Pathian kan thei thei lala so. Pathian ta kan thangṭhat thei lo. Ka pek tete nei dan kan thiam theinak dingah kan zaten Pathian thluasuah in pek seh. Amen. Hebrai bung 13 cang 5 ka sim le dik lo. Pawisa duh tuk ruangah Hebrai bung 13 cang 5. Hebrai bung 13 cang 5nak ah. Nan hmu maw? Tangka duh tuk hlah uh. Tangka duh tuk hlah uh. Nan neihmi ah. Nan neihmi ah. Nan lungkim uh. Nan lungkim uh. Ziangahtile. Ziangahtile. Pathian in. Pathian in. Ka lo tlansan lo ding ih. Ka lo tlansan lo ding ih. Ka lo hnong lo ding ih. Ka lo hnong lo ding ih. Nan nei tawk ah lungawi uh. Ziangahtile Pathian in ka lo tlansan lo ding. Nan hnenah ka um lem ding ti kha ka ti ṭheu kha. Pathian kut ah ziang tinkim hi a famkim si mai. Pathian ṭihzah aw, thu zir caan a zir aw, cuihsin Baibal siar caan a siar aw, thlacam caan a cam aw, cutawk ah sum le pai dollar, American dollar khal um cia mi si. Malaysia dollar khal a um. Maw? Hihi Pathian hi kan ziang tinkim famkimnak a si. Pathian ziang siar cuang lo ṭuan rero aw. Pathian a lungawi lo cun thlakhat 50 khan lo. Pathian in hmanralnak ding a thei tuk. Pathian hrangah maw? Pathian ṭihzah te thuzir caan ṭha te zir in 500 khal lo, 5000 hnakin a hlawk zia nan mai ding. Khai vek hi Bawipa in a nun ih kha vek khan anih minung thil hmang thei tuk mi. Pathian thluasuah kan tonmi khal a ziangziang khalah Pathian sunlawinak nei tawk a lungawi thiam. Hi tawk ah Hebrai bung 13 cang 5 kan hmu maw? Paisa duh tuk. Zumtu nun siatsuahtu pakhat a si. Le a pariatnak tawpnak ah mah duhtu ih cangvaihnak in a ti maw? Zumtu nun a siatsuah. Mah duhtu ih cangvaihnak in Samuel pakhatnak bung 15 cang 10nak ah kan hmu. Mah duhtu ih cangvaih tulai khalah zumtu kan tam tuk. Kanmah duh zawng sawn in Pathian kan thangṭhat. Pulpit ah cun hallelujah, amen ti rero, a thu zir peih lo ti cu piangthar si lo phun ka ti mak ve. Mi piangthar tak cun thangṭhatnak khal a uar ding ih thu tla a uar ding si. Mi hruai rero ih hallelujah, amen ti hla hruai rero, dawk rero, lam rero ih a thu zir peih lo cu piangthar si thei hrimhrim lo. A si le cu kei Pathian biak tlak si lo ding ka ti. Maw? Pakhatnak ah cun a thu ih kan uar ding mi si. Lalpa sawm crusade ka tuah lai ah Methodist ah ani enga ti pawl kha cu lam in lo uar ve nasa. Pakhat nu cu zan tin khuang buak an te bik te kha lam ṭheu. A lam a lam ih kan hmai ah, mipi hmai ah Thuthang ṭha sim ding ti le in thatnak remcang a hawl hna. Ka hmai kherkher a to le hlan mi le tam. Cumi ka thusim lai fang a voi khat voi hnih ta cu a voi phur phur ṭheu prok prok. Amah ne thei lo. Cu kan thei hla sak ding ti le khuang ve khat puak ve ding khat ti ka mi in bu si nan har takin lam thei hna thei. Cucu zan tin si. Le pa sawng chim ve, Methodist a si. Cu ka sawng zan tin ti rero si. A thlarau pawl dan a va mak. A tawpnak cun tuṭum kan crusade-nak hi ka lungawi tuk, mi tla danglamnak tampi nan nei. Asinain nan lam dan ka zoh tikah, ka thlarau mit in ka thlir tikah, 95% cu nan lam vel mai mai, lam mang khawng. Pathian a lungawi lo hrimhrim ding ti kha ka sim. Cucu khanu kha a thinheng tuk ih, a thinheng tuk ruangah Thuthang ṭha hna ngai pha ei that thei lo. Cucu khawm ṭheh in sun sawmte he thlarau hnathawk i do dal maw? Na do dal maw si? Ka pi. Thlarau hnathawk dah hi maw ka soisel lo? Mi soisel lo. Ka soisel lo. Ka pi ka soisel lo. Thlarau ah kum 10 lai ka bual ve tawh a. Thlarau lam cungcang hi ka hre lutuk. Ka pi hre lo ka ti hleinem. Lo kal ve ka si lang che. A thinrim tuk hi a hmai hman sen thluh lo. Speaker pakhat thlarau lam hi na do. Ka pi ka do lo, ka soisel ve lo. Lo kal ve ka pi ṭha takin ngai lo. Nang cu maw 99% na in tulut rero si lo. 5% lam sawn a um mai awla na lungawi mai ding nain a ruat sal. Oh, 95, tu lam mai mai a ti si. An i tak ding in ci beisa. A lam hi a thei lo si cu. Amah le mah 95 a lut rero ruangah a si, a ṭang rero. Panga lamah ka si ti sehla, zianghman ti hnenah in ka um lo nain, lam cungcang hman zianghman a thei lo. David khal a lam, Salomi a lam, Miriam a lam, Jephthah fanu a lam. Bible a tampi kan hmu. Le mah tu tui cang pei, malte sawn tun maw? Pathian in Samuel hnenah, Samuel, ziang ziang khalle Saul hnenah thu va pek aw, sim duhmi ka nei. Pathian in mi thu a sim duh tikah profet a thlah ṭheu. Samuel cu a feh ih Saul hnenah a run thlen tikah a tawk, a tawk, a ṭong ngai lo. Samuel a hmu vete Saul in ziang a ti, "E, Samuel, Samuel, ziang tuah dingah na rat? Thil ṭha ka tuah e," tiin a cibai ngam so ko mak. Nubu zi so ko ka kha. Mi inn kan len tikah, "Aw, rawl ei aw," ti kha nubu zi so ko, amen ding si lo. An siang lo, keimah tu tuah cia sawm mi si. Na duh dun ei aw, na duh dun par aw, na duh dun um aw, ti awla, ka ka nubu zi. Thinlung ṭha le ṭha lo san men so ko. Duh duh dong taktak sehla, kha nan ra lut sehla, thinleng lala cu. Kha, thil ṭha ka tuah ko e. A duh duh na tuan, a tuah Samuel ih thu khal ngai pei lo. Cutin tuah aw ti Pathian in a ti khalle a duh lo. Amai theimi le amai tuahmi kha ṭha bik ah a ruat. Tulai khal minung cu ve kan tam tuk deuh lo. Himi kan zirhtu pa cu a caan hman a thiam lo hi ti vek ah kan buai cu. Cu hnakin hi pa hi thlarau la pawl maw? Hi nu hi Pathian in a hmang maw ti kan buai maw sawn ding. Pathian min sunglawi seh. Ra. Sawn. Hitin um rero hlah aw. Ni khat khat ah na parah Pathian ih camsiatnak tla a thleng leh ding so ko ti Samuel in a sim rero na duh thei. Cumi Pathian thu a ngai duh lo, a duh duh in a cang vek ruangah Saul hi Pathian in a duh lo. Aw Saul, Saul, siangpahrang hi ka lo tuah palh hi ka va sir em, a ti Pathian in. Nang le kei khal Pathian in in lo tuah palh hi a sir pang ding maw? Ai ko, nang ka lo tuah ngah pang ka sir ko. Amah kan ṭihzah lo ih kan duh duh in kan cang vek le Pathian in na hna thei in cu a ṭong lo nain a lo sir ve tuk hi ka thei lo. Nang na lo sersiam therther. Curuangah Jesuh hi pa cu suak lo lawlaw ta sehla a ṭha duh. Cuvek hi na phang. Cucu a siangpahrang a tlaksiat ta, a hlo ta. Amah aiawhtu dingah Pathian in David a hril mai. Bawipa ih thluasuah pekmi fimnak, thiamnak, neinak pawl na neimi Bawipa ram hrangah ṭha tein na hmang lo le Bawipa na laksak ding mi a pek mai ding. Phun hrang khal awk awla Bawipa na phun hra awknak fimnak Bawipa na laksak cun hitin na um rero thlang ding. Maw, Pathian hrangah zianghman hi ti thei lo mi um lo. Mi a pek mai ding. Mi bang lo te pek sehla Bawipa na khaisan phot ahcun mi ropi a cang mai ding. Hallelujah. Ziangahtile a thu kan thlun a ṭul si. Pathian ṭihzah ding, mah thu kherkher i ti lo ding. Meeting committee khalah mah thu ti lo le cu khawm khal peih nawn lo. Kha fek pawl i tei lo, tuk sen kan kuat lak. Si lo. Mah thu ngai lo le cu ṭhat bik ka ruat. Le Saul khal a thu thu na um, Pathian thu zianghman a ngai peih lo. David a thlaktu ah Bawipa na thlak mai. Nangmah thlengtu dingah minung a tam tuk lai, so lai mi a suak ṭhingṭhing lai. Maw, kan ralring thei. Samuel, Pathian ko. Samuel, Saul hi ka ning tuk thlang, curuangah a siangpahrang ka ṭuan hlan ka duh lo. Curuangah Bethlehem ah va feh awla Jesse fapa kha siangpahrang dingah Saul thlengtu dingah hriak va cul hna uh, a ti. Jesse fapa ziang maw nei? Thei mi. Ziang maw? Mai maw? Maw. Pathian a sim tikah Jesse fapa hriak va cul aw ti tian lawng si a sim. Cumi a ti hrih lo, Pathian a fim tuk. Samuel ziang ti, maw Bawipa, kai cu, Bawipa, si ti mai cu a tawk lo ding. Si ti mai cu a tawk lo ding. Ziangahtile, ziangahtile, Pathian in i thei le cu, sorry, ngai te, Saul in i thei le cu, Saul in i thei le cu, a thin a heng ding i, a thin a heng ding i, keimah lehlam, keimah lehlam, in siatsuah ding lo sawm. In siatsuah ding lo sawm. Aw, kha tawk ah Samuel, pawh mi Samuel in Pathian tu a el khal si lo i mi Bible tla in siar ding. Ani in ziangahtile siangpahrang Saul thlaktu dingah hriak cul ding si kha minung lamah cun a ṭih ve cu. Saul in i thah pang ding ti a phang. Curuangah Bawipa, cuti mai cu a cang thei lo ding. Ka feh ding i na thu ruangah, cule himi thu kha Saul in a theih pang le keimah riangri kha i thah duh lo ding sawm. Cutawkah Pathian ziang ti, feh, keimah in ka lo umpi ding a ti. Hallelujah. Amen. Bawipa i umpinak ah cun ziangtinkim a famkim. Biatu ka ti lo kha. Khual kan tlawn tik khalah kan lansa ik cu Pathian si. A zate na kim thluh zo. Keimah ka lo umpi ding phang hlah. Samuel cu a feh, a feh i Bethlehem a run thlen tikah Bethlehem upa pawl in an hmuh tikah an ṭih tuk. Ziangahtile profet an ram ah a ra, profet an khua a thleng ti vek hi an ṭih tuk ṭheu. Ziangah an ṭih tile Pathian in thusia a phuarter si pei maw? Bethlehem a siatsuah thluh ding si pei maw? Ti kha an phang tuk ruangah an ṭih nasa upa pawl in an hmuak. E, komsang Samuel, Samuel, ziang tuah dingin na rat Bethlehem ah? Upa pawl an sut. E, nan hrangah thil ṭha ka run keng. Nan hrangah thil ṭha ka run keng, curuangah in thianhlimnak tuah uhla Pathian thu vekin hna kan ṭuan ding. Thu ṭha a run keng a ti ve ten Bethlehem pa pawl khan lungawi tuk. Tuhlan ah cun Bethlehem pawl hi Bawipa in a siatsuah ding, cutin a tuah ding ti kha a um ṭheu ruangah an ṭihnak a si. Cuticun Samuel cu Jesse inn ah a lut i, Jesse, na fapa kha Pathian in hriak cul a duh, Saul aiawhtu dingah a ṭha thei lai lo. Saul aiawhtu dingah Jesse cun siangpahrang ṭuan ding si ko, maktara ding si ko, a fapa pariat sungah a ruat i a upa bik Eliab kha a ko. Eliab kha a ruangrai a ṭhat nawn, mawi tak sang nawn, piang zet kha kha Jesse in Samuel hmaiah a hruai. Samuel in a zoh tikah, hi pa si rori ding ti lo. Mawi le mawi si ruangrai le ṭha fek fek mai ah, a ti. Samuel in a zoh i a siti pala a lak i an tawk i hriak siti a tum. Hriak a thih si te khan Pathian in, he, he, Samuel, khatin na mit taksa lam dan in zoh men hlah. Nannih minung cun lenglam fimnak, thiamnak nan zoh. Kei cu sungril zohtu Pathian ka si, a ti. Hallelujah. Amen. Pathian ṭongkam si. Nangmah sinak men zoh hlah, na thlir dan thlir men hlah. Cu a pahnihnak a hril lai. Abinadab a ra. Himi pei cu Abinadab khan cu vek thotho a mawi tuk. Cuta zet siam hna awmter ngai. Samuel thinlung ah Pathian ziang ti ai, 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 ka dil lo, ka hnong ti si. Pathumnak ah Sama a hril lo. Sama khal cu vek thotho mi piang zet, ruangrai ṭha, himi a si thlang ke cu aw, tiin Samuel mai hruai lai, lai Pathian in Samuel thinlung ah, ai, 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 ka hnong zo, ai. Unau sarih sangsang in Samuel mai ah a dinter ih pakhat hman Pathian ih thlan a um lo. Kan fimnak le kan theihnak ruangah, kan ruangrai ṭha ruangah maw, ca kan thiam ruangah Bawipa ih hrilmi kan si lo. Bawipa in cuti zawngin mi a ko lo. Amah ṭihzah thinlung nei, amah thangṭhat ding ringtu pawl Bawipa in a duh. Amen. Samuel, fapa na nei nawn lo maw? Pakhat cu a um lai nain, nain cu maw a si bik zo? Nain hramlak ah tuu a khar. Cumi pa si lo, Bawipa na duh, va ko ta, a ti. David te cu ṭingṭang te thawn a tlung bem bem ih Samuel hmaiah a ding ih nauhak te vekin i ṭhek ṭhek te nan mitthlam ih suai deuh a ṭingṭang tla hmai phah ding ih Pathian in Samuel hnenah, Samuel, hi pa si lawng ka duh. Hallelujah. Amen. Hi pa si lawng ka duh. Hriak va cu law, Saul aiawhtu dingah hi pa si kha ka hril. Minung lam hril dan ah cun, zoh dan cun nauta bik tuukhal si. Mi ṭawnṭai bik tuukhal si. Sinain Pathian in a lo hmang a kha. Unau tu na thang le kan felnak Eliab, kan ṭhatnak Abinadab, kan mizia suak ke Sama, heng pawl hmuahhmuah Bawipa in a hnong. Amah ih ṭihzah nun nei, nitin thlacam nun ih nei, Bawipa ṭihzah ringringtu, Bawipa ih a hnaṭuantu a duh si. Thlacam ka man lo tilah hna na ṭuan phah khal in cam thei so ko. Vak phah khal in cam thei, sinain na missing hlah, mawtaw tam tuk. Kai tuah ko pei ding. Tukhal hril lai cun Gerizim le Jerusalem ti lo cun thlacamnak hmun an nei lo. Tuah cun kan umnak hmun tinah thla kan cam thei. Ziang ruangah? Jesuh ruangah. Curuangah thlacam ka man lo ti hlah, na ṭuan phah khal in cam aw, na feh phah khal in cam aw, Bawipa ka va lungawi ve ti ringring ding. Mah duhduh in cam mai lo ding. Saul vekin a lo thlah mai ti kha tak so ko maw? Simzawl pawl in nan thei ding, kan khukiang te, kan nauhak lai. Jeep thar pakhat hi 30,000 ih lei thei lai si. Cumi tintin cu thei cu nan um hrih lo tintin. Kan dah mi lai cu kan nauhak tuk. Kan khuapa in phak lai dah lung a po ih 40,000 a po ih 30,000 in jeep thar thlap a lei. Kan khua a tlung ih jeep thawn a la kan khuapi kan dawi. Thar, thar mai a. Thar tuk. Ka nauhak ko kan zoh ih sun ni lo rawl kek lo rin dah kan lo cu. Kan zoh, kan zoh ih zate cu kan upa amah kha kap a si cu. A mawng ding kha a parah kai ke kha nauhak a na na cu khu suk lang ka zoh cu mawng te. Ai awi tawk a rau lo hi a kuak piu so ko ka ti. Cumi lai fa ka ru na ti ka mai ka zate ba. Kan aa taktak ka ti lai. Sanbik pakhat a ra kha le kan khuapi kan dawi ṭheu cu. Cu 30,000 in jeep pakhat a lei thei lai ti lai ko. Simzawl pawl in khanglai hrawng ah cio sing an pom thei tuk. Ka unau Simzawl pawl in annih hi soisel duh lo maw aa si an tam ih Simzawl pawl. Cule Cio sing an pom san ve. Cio sing an pom ve ten phak ah sin khanglai le phone le um si lo maw. Pakhat a tlung le cu, caan kuat ṭheu. Ka nu, cio sing kan po so ko, 5000 man, 5000 man kan po. Kan tlung ding ih Laisu bel thum bel li nan tuah cia kei maw? In caan kuat ṭheu, ka phuah ṭheu si lo, a cangan mi tak. Cuticun kuat ṭheu in ka sim duhmi cu cuti ih Chelsea an poh vete lungawi thu sim loin Pathian hnenah zu in an hmuak ṭheu ih khai thluasuah Bawipa in pekmi kha Pathian in a laksak ih tu ah khui ah ret, khuahlei pawl hnenah ret deuh. Khuahlei pawl ih Khanti lamah Chelsea an poh dan bangbang ta so. Rawngpi lai tu kan biakinn hmai ah Chelsea mi khai pa. Keimah kum zat bangbang lai tu ah Phakan ah lunglaitu hlawhfa zat um a nei. Lan sawn hnakin tu ah let in a lian. Cu Pathian a thluasuah. Cuticun anih cu an khua pawl tla kum khat voi khat fang a kuat ringring an zate hrangah. Cule nutar deuh pawl hnik kuat hna leisak Pathian ram hrangah khami pa in ṭhen le ṭhen a ret le cun zate in sak hrangah kim si mai ṭheu. Ka ti khap in Pathian a thluasuah. Tla bangbang la si ve hna. Mah cu nauhak tuk lai. Ziangahtile Pathian a ṭih hlah ruang. Thluasuah timi Pathian duh lo zawng a si lo lo kan um le Bawipa laksak pei ding kha kan phang ta ve si. Le, hiti zat sisehla maw, zumtu siatsuah, zumtu siatsuah, zumtu nun siatsuahtu thil pariat. Le, himi kan zir peng.